Modern Architect of Tripura hone Shilmung Manjak Bubagra Bir Bikram Kishore Manik ko asaimani taglaibai Philra chiba kaka bini Philra chiba asama salno ruksawi Tripura hasti kitingino juda thungrung bodolni simit chengai tabuk bo gobangma rungsrungnai motor bo haino Bubagrani asama sal palai tongo oba haikino juda khlai yakri naithok krak sema nujaka TSF Longtrai Valley Divisional Committee ni bukhaktoi rungsrungnai tei Dumasara Hospital lo thangai chamung bagi kya TSF ni singkrang Hambai sini media takut tunggu. Sung tini TSF Longtrai Valley Divisional Committee ni bukhakti. Sung ngaz dawa Maharashtra ni asai masal Maharaja Bir Bikram Kishore Manik ko bina asai masal no ruk sawi no sung bina asai masal no mutu khlai sung tini hokutoi sani sak nai hamkrai ba hospital or phai sung every patient tei or ni staff tei jab organa gine lugu tongai rok no bo sung hati rok bo sung samung rok baglai kha chini je mansak tei sung Maharashtra asai masal no mutu khlai sudo sung tiri TSF taklai simiya sung ibr no khlai phayo tei joto hasteni lugu rok no bo ang okong no kusarnai je Maharashtra kaisa chini Maharashtra Bir Bikram Kishore bo belai no khakwar tei wansomung kahambini bo kisisa jorani bisingono chini Tripura sani bagai ba chini all Tripura state ni bagai no bo kaham wansogoi bongma samung khlailangka bo jodi tabuk bo borok hai mane kubang omor manai tong hangke botebo khlailangkamu abono chung bono muitu khlaino chung bini asema sana tini bukorongno chung je mansak samung rok baglai chin TSF bukhakte no TSF ni bisingte ke TSF ni bukhakte bus kangni sal rok bo tebo bo bai ke step rok na jangno je kotor ko khlai jamano mai birthday rok chung iblen khlaio haipano chung phanya bosoro je wansok tongmani chung phanya bosoro Maharashtra ni asema salno ruk sawino chung birthday rok khlaina hin wansok ja ga jehetu chung taklai to chen jal ni joto division khlai tongaba ga chung tin division chung chigon chaklai chung chini mansak khlai tini hai special salo akiba habu bagra asaiman salo chini Tripura sa hanjai rok belai no drugs bai kul ja oma hista salo ta message na Tripura sa lukurok no belai no nangkukmani sumung sungka chung chini TSF ni bukhakte bo chung drugs awareness program rok khlaio norok social media rok nukna chung town hall rok ba bi hairago chung drugs awareness program khlaiya tei school thangaibo chung TSF ni bukhakte chung drugs bai hakchalai tongnani hamia samung hamia nungmung bai hakchalai tongnani chini Tripura sarok no chung aba hai awareness khlai tongo ang obono kok kusanai chini Tripura hasteni joto sikla tei rungsrungai tongnai ba okra sakra rok no norok samung hamia bai tagdalli hakchalai tongdi drugs kaisa abo norok saimano abo bai gdal khangge nung purani ni family nini amchani borok se pura nos tong thangu nung to nos tong ongo haipano purani family bon bai thangu ni bagai ga jaman sak norok hakchalai tongdi abo belai nyam mani hamia norok mani hamia bai gdalai tongoi jebabe tongthuma salai norok dofani bagai samung khlai salcha 1 ghonta ni bagai phana norok joragi gani belai ni bukha tongtho belai ni bukha sarang sakno khaksangma mano norok phaidi samung khlai dofani bagai samung khlai ni tei norok ni je rungsrung marok norok bwsang tlangai thangdi inchimo Ani Srimung Brigram Tripura ang Central Publicity Information Secretary tei Longtrai Valley Divisional Committee ke Finance Secretary. So yes jeng ro le Tripura Student Federation mo jo radon asim mani tang hum ka আমরা মহারাজের জন্ম দিন উপলক্ষে TSF ছাত্র সংগঠনের পক্ষ থেকে Maharaja asai mani di paloto Maharaja asai mani saltore Maharaja dewi to pria ini wajo to Maharaja 115 bisi orang berbeda belum dapat salah kamu tahu kan delivery room ro mama delivery room ro oh mama kerja kini